welcome back to my channel. Hari ini aku lagi mau naik kereta. Yaudah, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Oke, langsung kita mulai. Aku mau naik kereta. Aku mau check in dulu. Ayo kita pergi. Ini aku masih di rumah aku. Nanti kita ketemu di check in mau naik kereta. Oke, aku mau naik kereta. Jadi aku udah sampai. Nah, aku jalan. Oke. Kok nggak ada yang check in ya? Maaf guys kalau ada berisik. Kayaknya nggak ada yang mau naik kereta deh. Kok nggak ada yang check in? Sepi nih. Halo Mbak, saya mau naik kereta. Check in kan ini? Oh iya. Oke, pakai sanitizer dulu. Cek suhu dulu ya. Jidat sini. Oke, jidat dulu ya. Oh iya, negatif ya udah. Ini ya masih baik lah, negatif. Oke, silakan pakai sanitizer dulu. Oh oke, disuruh pakai sanitizer guys. Oke guys, ini aku udah pakai. Ada airnya. Oke Mbak, sudah pakai. Apalagi sekarang? Sekarang adalah nulis buat check in keretanya. Oke, ini. Oke. Sorry ya, ini awal penerbangan, bukan pesawat ya. Maksudnya perjalanan itu yang nulis ginian salah tulis sekali. Ini perjalanannya bukan penerbangan, kan pesawat ya kalau ini. Terus ini dianya lupa malah Lion Air. Soalnya kita nggak ada lagi tiketnya, Lion Air doang. Tapi ini maksudnya kereta kok ya. Dan Anda bisa tanda tangan nanti. Sebut namanya, nomor telepon, nomor kursi keretanya, jamnya, sama tanda tangannya, oke? Sama tempat asal mau kemana, awal perjalanan mau kemana, oke? Sorry ya kalau ini penerbangan, pokoknya ini salah doang kok. Salah ya, oke? Maaf juga kalau ini pesawat, udah nggak ada tiket lain. Oh oke. Oke, sebut namanya. Nama saya Lena Luilianto. Kayak biasa huruf gitu. Lena Yulianto. Oh oke, nama Lena Yulianto. Oke. Maaf kalau ada kesalahan di sini ya. Oke, udah. Namanya apa sih tadi? Lena Yulianto ya. Udah. Lena Yulianto. Oke. Nomor telepon 03 08 71 33 apa?
Apa? 10. Oke, 10. Apa lagi? Udah. Oke, udah. Oke, nomor kursi. Nomor kursi yang kosong sih cuma, coba saya cek dulu ya. Oke. Oke. Kursi pesawat atas nama Lena Yulianto. Apa ya? Oh, di kursi nomor 12. Oke. Jadi nomor kursinya 12 ya. Nomor 12. Oke, nanti silakan duduk di nomor 12 ya. Kursinya jangan sampai salah pilih. Dan jam berangkat keretanya jam berapa? Katanya sekitar jam 10 pagi. Oh iya. Ini masih jam 7 pagi kan. Oke, lama sih. Oke, P ya, P. Oke, awal penerbangan siang, malam, sore, atau pagi. Pastinya pagi dong, Mbak. Oke, kayak pagi. Pagi. Oke. Tempat asal mau kemana? Ke tempat Villa Kancil. Villa Kancil ya, oke? Villa Kancil. Villa Kancil. Villa Kancil. Oke, Villa Kancil ya, bener. Tanda tangannya silakan ditulis ya. Ini. Oke, sentasannya pinggir dulu ya, maaf Mbak. Oke, tanda tangan guys, disuruh tanda tangan. Oke, sudah Mbak ini. Oke, sudah Mbak ini. Oke guys, jadi ini tanda tangan aku. Oke, ini Mbak. Sudah saya tanda tangani. Oh, baiklah. Oke, tantangannya begini. Oke deh. Robek dulu. Maaf kalau ada atas kesalahan ya di tiket ini. Iya, nggak apa-apa kok Mbak. Oh iya, oke. Oke, jadi ini benar ya. Nama Lena Yulianto, nomor telepon 087111213310. Oke. Nomor kursi nomor 12, jam berangkat jam 10 pagi. Dan awal penerbangan pagi. Tempat asal Villa Kancil. Tantangannya bener ya kayak gini. Ini ada kesalahan. Ada. Bentar ya, jangan diambil dulu tiketnya. Saya mau tes dulu tiketnya. Oke, saya tes dulu tiketnya. Oke. Nih ya. Saya bakal masukin dulu ya tiketnya. Sabar, mohon menunggu. Sabar, ini ujian. Oke. Ayo. Oke. Masukkan kartu Anda atau masukkan tiket perjalanan di kereta ini. Oke, udah masukin.
saatnya masukin. Oke, sudah. Jadi treng. Oke, jadi ya tiketnya udah benar. Nama Hena Yulianto. Nomor telepon. Oke. Nomor kursi 12. Jam penerbangan pagi. Tempat asal villa kecil. Tanda tangan. Dan dah. Oke, silakan diambil tiketnya, Mbak. Silakan menikmati di atas kereta tersebut nanti. Oh iya, makasih. Oke guys, jadi tiketnya udah jadi. Mari kita baca apa ya ini. Setelah membaca semuanya, oke, jadi begitu. Tentang udah sip, oke. Dadah Mbak. Nanti saya lain kali naik kereta lagi. Dadah. Oh, dadah juga. Dadah. Oke, jadi guys, aku bakal mau keretanya. Oke guys, jadi aku udah sampai ke keretanya. Oke, ini tiket aku. Bagian yang masuk kereta, silakan gesek tiketnya di samping ini. Disuruh geser tiketnya ya. Oh, ini di sini kali. Itu tanda panahnya aja. Oke, kayak mana ya? Ini ada TV-nya, gambarnya kayak mana? Masukkan dan lipatkan kertas seperti ini. Oh gitu. Jadi kayak giniin guys, udah kayak begini doang. Terus lalu masukkan pelan-pelan ke dalam situ. Oke, dalam sini. Mana sih? Lalu digeser tiketnya. Oke, geser ini seperti ini. Oh iya. Dan tunggu selama 10 detik, dia akan masuk sendiri tiketnya. Silakan mencobanya ya. Harap tiketnya masukkan ke ini, ke mesin ini. Oke. Setelah 10 detik. Mana nih udah 10 detik nggak keluar, nggak masuk. Tring. Bunyi itu. Masuk. Sekarang masukkan kartu Anda lagi. Kartu. Tring. Udah masuk guys. Oke, udah. Silakan duduk kursi sesuai nomor di tiket Anda tersebut. Selamat menikmati dan duduk manis di kereta ini. Oke guys, aku bakal duduk. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Segitu dulu video naik keretanya. Yaudah, dadah, sampai video aku selanjutnya. Oke, dadah.